Okay, Leit, nächste Rund bei Rayman. Wir hupfen weiter. Jetzt kimmt nämlich der faule Fisch. Pass auf, wie schaut's denn aus mit dem faulen Fisch? Mein Leben hab ich schon mal. Was versteckt? Ja, so mal her die singen. In der Tiefe des Meeres wird gesungen. Ja, was sagt denn? Wo sind meine Goodies? Ja, das war's schon. Da mehr versteckt. Oh. Vorsicht, ein Leben. Und zwar meins. Möcht dafür da oben. Scheiße. Ja, gut. Ja, pass auf, rechts hinten oder links oben? Gehen wir da hinten. Scheiße, wie komm ich da rauf? Denn wenn wir wissen, möcht ich alles haben, gell? Zumindest so viel wie möglich. Ja, pass auf, da oben. Scheiße. Ja, Mann, was sagt denn? Ja, kann ich denn die Ranken wegprügeln, hä? Jawohl. Und wenn's grad drei sind, gell? Scheiße, und da hinten? Moment, ab damit. Au, dieses Hirn. Geht das? Ja, da hab ich natürlich mein Leben verloren, gell? Scheiße. Aber gibt ein neues irgendwo. Ja, pass auf, jetzt hab ich da noch Münzen gesehen. Oh Gott, wie komm ich da rein? Am besten so, oder? Ja gut, Abmarsch. Und ein neues Leben. Bleibt nicht da. Er zieht seine Runden, gell? Ja, da sind se. Da war hurtig. Haben wir da was? Nicht, oder? Scheiße, diese blöde Sau. Ja, gut. Da hat mer wieder an Geduld gemangelt, gell? Wie immer halt. Es mangelt hier an Geduld. Pass auf, was haben wir noch gehabt? Nein. Pass auf, die da drin. Ja, das is eine Münze. Oh, mei bock i nick. Auf die Schnelle. Was hammer do? Nix. Ja gut, Abfahrt. So, was hammer do? A bissel Licht. Moment, den mag i aa haben. Geht es weg? Moment, da gibt's was. Jetzt hab ich nämlich 149. Scheiße, da plärrt einer. Aber wo? Da oben? Das is die erste Kiste. Oh. Oh, oh. Is er tot? Jetzt schon. Deckung. Alter, wer da rum hat, der Pappenheimer. Scheiße. Ja gut, das war schon mal nix. Bissel Künstlerpech. Pass auf, er is fort. Jawohl. Oder Kugelfisch. Scheiße. Komplizierter als gedacht. Ja, so da, mag ich haben. Den einen. Pass auf. Soll ich durchsausen, ha? Moment, ich komm gleich. Pass auf, einer noch. Kiste 1. Das bedeutet, ich hab noch keinen vergessen. Zu meinen Gunsten. Du geh weg da. Scheiße. Hat mich totgegrapscht. Ja, ich muss jetzt im Licht bleiben, gell? Geh du weg. Wart amal, da unten. Ja, wie geht denn da zu? Scheiße. Glei mal mit voller Freude einigefahren. Moment, da unten gibt's einen Geheimweg. Geht das? Scheiße! Das is der Fisch. Ich denk, der hilft mir. Dabei schadet er mir. Dieses Hirn. 226. Eventuell kann ich die 300 packe. Du geh weg, du geh. Böse Qualle. Pass auf. Ein Leben hab ich wieder. Pass auf, wo möcht ich dann hin? Nach unten? Schon, oder? Scheiße, da drin? Okay. Oh Gott, komm ich da durch? Ja, das werd allerdings die zweite Kiste recht, wenn du mich fragst. Scheiße. Ja, man sollte das Licht am besten nicht verlassen, gell? Dann bringen die um. Alter. Wo schaut denn aus? Da is er. Der heilige Fisch des Lichts. Nein. Ja, schaut mal, die zweite Kiste hab ich verpasst. Scheiß drauf. Aber 300 hab ich. Das hat eine krieg ich noch. Nummer 3 und die vierte krieg ich noch.